tongwi tongo, yong khawa rok. Khub kosto no tongnani le. Haiphano chwng kosto no kosto hinwi hwnya. Saboni bagwi aswk hor kuthugo watwi manjagwi Korbuk Press Club ni adongrok da bai nokhla kwcharo hakor khurwi tongthai nok swnamnani nangkha. Tomungno kha gwnang Tripura hasteni lukurok mo video no nugwi norok bahai ma tong, tamoni bagwi, saboni bagwi tini Korbuk Press Club ni joto adongrok aswk hor kuthugo watwi manjagwi sana thangkhe chamung nwngmungrok swlamwi chalainani nang. Kha tongwi manya Korbuk Press Club ni joto member, joto koktwma thumnairok. Sana thangkhe joto Tripura hasteni lukurok norok Korbuk Press Club no chini takhuk okra Biromoni Tripura ni mangkwtwi khurnani salsa bota jora rwui man glak. Tabuk mohai jorao norokni chubachu, norokni phan nango Korbuk Press Club. Miya horni 11 PM jora rogo sokpaimani. Phiyaba tabuk aswk horo phano watwi nobar phaima bai belai khe Korbuk Press Club jwngjalni bisingo phano kha ragwi takhuk okra Biromoni Tripura ni mangkwtwi khuryasak bekereng kongsa phano manyasak thangya hwnwi nokni simi ongkhorwi phailaijamani tongthai jwngjal wngwi tongmano tabuk jorao aboswk watwi kwbang rwui nobar hom hom khe sibwi Korbuk Press Club ni joto adongrok pal pal khlaino yang yang khachiklaiwi samung khlaiwi tongmani norok nukkhwna. Aboni khlaino kha gwnang lukurok norokno chini Mukumu TV team ni wngwi bo koyo dophano hamjagwi dophani samung khlainai rok kwbang jora rwui manya phano salsa phano Korbuk Press Club no jora rwdi, salsa phano Korbuk Press Club no phan rwdi hwnwi koyo. Abo hai khlaino Kuaiphangni simi Kayaram kamini mampli nai tongo norok. Chwng aswk hor jora rogo phano omtwi borok tongma yang yang rogo chwng jotono saimano takhuk Biromoni Tripura ni mangpili saijakmani kokno chwng jotono saimano. Belaino lachima singcha, lai thangnai August talni 20 ni salmario khopjakmani tini bai September ni 2nd September wngkha, khwna 3 September nai, 3rd September nai. Khe ba tak phano mangpili. Abo bihik bwsaini bekereng kongsa khe naina muchung chini Korbuk Press Club ni adongrokno samani bagwi chwng tamo sana. Aboni bagwi chwng bwkha yogwi tini ma phailaikha, bahai chwng swngwi nai naimani hapangni simi bo tabuk sak jora. Tini to wngkha, phiyaba tini ni chwng salsa swkang kunu NDRF team rok phaijakya, fire brigade ni adongrok kunu phaijakya. Phiyaba chwng press release khlaimani yagulo tini chwng nukha. Kirijakmani bagwi de wngkha, lachijakmani bagwi de wngkha. Tini sapung borok se choliya. TSR ni jawan rok bo khorok chi eba 10 jona tini phaikha. Search operation khlainani bagwi. Phiyaba a jorao watwi phaimani bai manliya. Aboni yagulo haino hai fire brigade ni team rok phaikha. Borok lama rok sinani bagwi, borok sinani bagwi borok hathai sina bagwi phaikha. Tamoni bagwi belaino chwng kha hama sina. Oro kok kisa sathai kwlaio, tamoni bagwi chwng oro phaina nangkha. Obo tumungno tei kubuni borok rok wngkha hwnkhe, ang bumung rok kwrwi saliya, samajdar rok isara hi, isara hi, daki hi, hwnwi bai daki kok rok. A dino no Biromoni Tripura, a dino to watwi nokbar bai khurwi manliya, phiyaba watwi nokbar khurwi mani yagulo JCB habwi manya, abo kotor kok ya, bwkha tongkha khe bebak chugo. Chwng Korbuk Press Club kuno phano maya, chwng jotono saimano. Tabuk je nai tongnai, Mukumu TV no nai tongnai rok bo, o kokno saimano, Korbuk Press Club maya, mangpili tikhlai made mano, made maya, aboni kunu surety kwrwi. Watwi tabuk phai tongwi tongo. Watwi okta khlai pere pere kuno watwi wawi tongkha hwnkhe, horo kisa salo kisa khe kuno phai tongkha. Chwng samung bwswk ghonta le tangnai, chwng tangmanya. Hai phano bwkha tongo. O hapangni simi bo khoroksa phano phaiya, phai paiya. Kamini borok rok bo ahaino samung daily bolong sal ai kha hwnkhe no, buphuru hor aino kuk tangna nango, buphuru hor ai kha hwnkhe bolongni muya phaina nango, thak chogwi u kuaiphang hatio thangwi phal kha hwnkhe se aroni rang mai twi phai se u oro sokpaidi sokpaidi horni jora jorao 4ta, 5ta, 7ta, 8ta, 9ta, 10ta bo tammani din tongo. Mui kwthwng twlang thangwi mui kwthwng phalwi manya, aswk poja rujul bo kwbangmano horwi twlang thangwi phalbo manya. Ma phaimani bwksani din tongwi tongo, watwi bagwi jorao. A jorao watwi nokbar rok phaiwi bazar rok miliya wngwi phalwi manya bo wng le, chwng jotono sai mano. Hwnkhe a borok rok jora bo rwi manya, emon je chini kwpal bo hamya, tamoni sasinai, parao bo kwthwi manjagwi rwphaikha. Saboni bagwi kok khe chini dophani bagwi lukurok hwnwi chwng kha tongo, chwng chukya hwnwi sai mantwi phano ha phano wakha kainai hwnwi no ma phaimani kok wngkha main obono. Chwng khnadi kaisa kok sana muchungo, chwng chini tabuk Mukumu TV nai tongnai lukurokni bisingo, watwini jorao keba salo nainai, keba phungo nainai, keba jotono bihik bwsa bai khlaiwi tung tung kwchang kwchang khlaiwi tongwi nukha nukna. Phiya ba chwng tini twi tukna hwnwi, twi tuknani jaga suda se naitugwi manya, latrine kwrwi, latrine rok ma tuknai. Kosto mosto khlai kamini borok rok chwngno pandal swnwi rwi rwkha. Abo bo watwi nokbar tini phaima bai, watwi nokbar manjagwi hara hura bai bising bai hwnwi saitok laimani obostha. Kok khe aswk simi se bwkha le belai kheno phatina nai tongo chini. Belai dukho chwng jotono chwng bihik bwsa no chwng bwswk hamjak chwng sai mano. A hamjakmani kokno saui mano, manwi no Korbuk Press Club o bukhuk Anand, Ajini Tripura bo bwsaino aswk hamjago, bekereng kok sakha naina muchungo. Aboni bagwi chwng obo chini dophani samungno o dini ani sana thangkha hwnkhe ani 40 dophani, 19 dophani, 40 dophani twino bo bwsaini mangpili naina muchungtwi khlaino ang bo ani kwpalo uansukma bai ang simi ya chini Korbuk Press Club ni joto borok no tini uansuk tini kobor hai khlai chwng tini phaio. Ang koinai kok Mukumu TV ni ajong rokno bo je nai tongnai rokno bo khairogwi khailai jabadi chwngno chubana bagwi oro chwng tongthoknani bagwi phaiya, chwng samung tangnani bagwino phaio. Watwi nokbar kotor kok ya, watwi nokbar to obo kwlaisa kok se, belai kaham kok tei se sawano. Kwbangma borok rok tower manya rok wngano hwnwi uansukano. Ang koinai phaidi norok, tei o tower belai kaham khlaino mano, phiya ba yongsani bejal kisa tongwi tongo, yongsa waro. Kosto no tongnani le, hai phano chwng kosto no kosto hwnwi hwnya. Bihik ni hamjakmung bwsaino hamjakmano chwng aswk kha nango, kha nango nango, tamoni bagwi kosto no, obo kosto hwnwi ang bujiya, kosto khlainani khlaima ba. Khub kosto nang khe tong, kosto se wngya, obo bo ani kok ang simi ya, se bebak Korbuk Press Club ni adong rok uansugwi se ma se.